Okay ni am lagi tas bukid nagpuyo kinahanglan ta mo lihok aron nga naatay mapakaon sa atong mga binuhi diri guys. So nire ko sa uma sa kong papa sayo sa buntag kay mga hukog balanghoy tubong sa baboy. Og nga kaniday nga mga balanghoy diri guys, wala gyud gitanom bali mga pakara ni nga natabunan sa pagbakho diri guys, natabunan silang mga lapok ni tubo pagbalik nanungunod og mao ning napuslan karon nga dagko na sila guys. Og magisgot nga digduma diri sa bukid guys, kining balanghoy dako gyud kay ni bili para namong mga naan puyo diri sa bukid guys. Kay mao gyud ni among mga pagkaon labi nagwala mi kapalit og bugas, dili mi makasanggi, dili mi makabari. Kay mao ni mga tanumon diri sa bukid nga malahota og tagdugay guys. Nakahinumdum pa ko na itong mga bata pa mi guys. Nga dunay tanom sa papa nga balanghoy nya wala gyud mi bugas. Miabot kitog halos sa kabulan guys. Ang among pagkaon puros gyud duma guys. Wali mo pautang sa akong maginikana atong unang panahon guys kay wala gyud mi ikatahan. O nga balik ta diri sa akong gitrabaho guys. Hapit na ni makalimtan din nagyaw-yaw na kog tudo mahitungod sa among kaagi kaniadto. Laom gyud ning liyuta nga natabon sa mga baka diri dati guys kay laom-laom man giukbahan sa mga bakho diri na ukadyang og tuda kay ako man sa gibugwal para makuha ang mga balanghoy guys. Kini laging dili ta ka-afford palit og feeds para sa mga baboy nato diri guys. Kinahanglan gito maning kamot manguhag balanghoy, bani, kuryoso unsa pa na diha nga pwedeng masagol sa atong palilit nga mga tubong guys. Kay og dili ka mag ngita og paagi para masagol-sagulan ang imong feeds nga pinalit guys. Mapurdoy ka madugay kay perting ka mahal sa paliluton diri guys. O nga basig makaingon na ituod mo guys nga gisayang-sayangan lang nako ang balanghoy kay tubong ras baboy. Ingon man gud sila guys nga ang balanghoy ko no basta dili tinanom kana mga latag lang ni turok og galit tapos wala nimo atiman dili ko na angay kanon kay makahilo ko na siya guys. Mo nay among pagtuo diri sa bukid guys. Pero mato ni mama dili man kuno basta pugan lang na siya tudaw niya, di lang lungagon kanang putuhon lang or himuon nga mga butsi-butsi para nga latan gyud malata gyud siya tuda, dili ko na siya makahilo guys. Pero kay do na lagi kahadlok guys kay dili man gud siya tinanom kay niturok ra man gyud ni dito sa uma ni papa. Dawa na lang gimi magpalumalo maglungag ana kay talig unsa ani matabo ba daghan ra mga balita dati nga ang balanghoy dunay nangamatay ton kay nagkaon sa balanghoy nga makahilo. Balikan nato atong kaagi sa una guys sa mga panahon nga matud pa nila lami daw kuno ang balanghoy. Istoryahan ta mo tinuod guys, lami ang balanghoy og dili sa permanente. Pero og sa gunso na nimo kaon paniudto panihapon ang imong tiyan magbugat lang guys, lipong kay sa ulo mga murag kabuhian ka na lang perme. Yang among pagkaon dati guys sa balanghoy ni kabuntag hinatukan pagkaudtog nay sobra may among kanon. Din pagkahapon mga alas 2 ana guys magsugod na may naglidgid guys kay mao man ay among putuhon para among panihapon. Lisod gyud kayong among kahimtang sa una guys, labi nagwala ka ikatahan kay wala gyud mo pautang sa imo guys. Lisod man tuod mi karon pilidili gud siya maikumpara sa una guys nga kami pang siya mga bata ang eskwela pa unya bisag asin og bitsin maglisod nagpamalit mangayo lang sa silingan para dunay katimpla sa sudan guys. Og nga balik ta diri sa akong gitrabaho guys, naman ang kog panit ako nang gisa gitagod-tagod guys kay og tibok ko nimo siya paglunga guys, dugay kani siya malata mautdan kag tubig usa ka water kan usa ni malata may nang pino-pino siya guys. Kay bisag imo lang biyaan inig kabukan malata na gud siya kay dili na kay siya ura-ura ka baga guys. May pagkagahion lang ni siya tadtaron guys kay medyo ang iyang punuan dapit murag ni kahoy na siguro sungod sa kadugay na siguro niya dito nga wala makuha guys, maong medyo gahion na gud siya pagtadtad. Siyempre kinahuman na mako siya tagod guys, ako na ni sud sa kaldero para ato na ning malatan kay dugay ra ba ni siya malata guys nya puno ra gyud ning kaldero kinahanglan gyud nimong atiman no hantod gyud makabukal. Kay once makabukal ni siya guys pwede ni siyang biyaan kay malata na lang siya iya basta ang tubig init na lang daan guys. Ug nga pasensya na lang gyud man yung kusina guys, kay among kusina ingon ani gyud diri sa bukid kahoy lang amo wala may gasol wala sa kuryente diri mong antos sa gud mi sa sugnod ra pero guys. Shout out na nanay ko sa mga nakaagig ingon ani kay mga batan-on karon labi na sa kapanahonan karon nato guys. Dili na sila exposed sa mga ingon ani nga paghikay guys. Talagsa na lang mga batanon ang nakaagig yung unani katong naa na lang sa probinsya mga taga-bukid. Kung nga kinalata naman gyud yung balanghoy pag uli na ako gikan nagtugay skanding guys. Ako na siyang haunon para makalain tag pila ka panaksan ani may atong pabugnaon itubong nato ni sa akong babog sa mga manok. Kaya doble ning atong purpose ani guys para sa mga manok ug sa atong mga baboy nga giatiman diri guys. Daghan kayong salamat sa pagtanaw na akong video guys. Ug wala ka pa naka-follow nga ni diri palihog pag-follow, pag-share, pag-react, pag-comment. Ug nga daghan salamat niyong tanan. God bless ug maayong adlaw.